Өткен бөлімде кішкентай Джонни өзінің қызына әдеміге барған болатын. Свидания шақырады, әдемілеп гитарымен далаға шақырып, екеу сөйлесіп тұрған кезде әдемінің ағасы келіп, кішкентай Джонни екеу сөйлесіп тұрған көріп қалған болатын. Одан кейін ағасы келіп, жақында бе, Джозефина деп сөйлесіп отырсыңдар деп әңгіме айтқан болатын. Одан кейін екеу аядин-адин қалып, жүр ары қарай барып, екеуміздің әйтіне сөйлесіп қайтайық деп, кішкентай Джонниді әдемінің ағасы ұрып тастаған болатын талдырып. Одан кейін барып әдемі келіп, Джонниға не болды, не болды деп, оны әрең дегенде есін жинатқан болатын. Одан кейін барып Джонни есін жинағаннан кейін бір план құрды. Енді келесіде не болатын осы видеоды көреміз рад. Так, блин, яма. Ана әдемінің ағасымен бірдеңке шешу керек болмайды әйіпсе. Чатам мен әйіпсе әдеміге жолатпайын деп тұр ғой, яма. Так, қазір мен оған звондайын, яма конкретно жарысайық деп конкретно айтпайын ба? Так, қазір тоқта. Алло. Алло, салам алейкум, Тони. Я тыңдап тұрмын. Не абзалап тұрсың маған, е? Эй, мен әшейін саған бір жарыс предлагать етейін деген ғой. Жарыс дейсің ба? Эй, не болады егер мен отсам? Егер сен отсаң, мен көлігім саған берем. Егер отылсам, мен әдеммен жүретін болам, түсінікті ма? Давай, гома, смел айыры өтем ғой. Давай. Так, все, нормально, забился. Енді, блин, қазына парковкадан бір нормальный көлік тауып алсам, блин, болды сонымен. Бар банамен жарысы бір жерін қыстырып тастау керек қой. Бірақтан да ақылды қолдану керек, ақылды. Әйтсе ема, әйтсе қиын болады. Так, нормальный көлік бар ма мына жерде, жоқ па? О! Да ну гүл бану! Мен мына көлік білем ғой. Емана, ламба ғой, ламба! Ламба, точно, железобетон осы ламбамен бару керек сияқты. Так, мына ламбаның хозяин ештеңе демейін жар, если мен оны фук-фук, зик-зик қылатын болсам конкретно. Так. Базар жоқ түрі әдемі екен, сап-сары, емай, ламбаға сары свет, жалпы тема жараса ма дедім ғой кәдімгіде. Так, оп, оп, от алды, нормально. Все, осы көлікпен барып жарыспайын ба, ема. Так, қазір, оп, оп, нау, блин, жестко резкий көлік екен, ема, мына мен вообще қатты тез айырып кетемін бе деп ойлап отырмын, ема. Так, опа, әдеміге жолға салайық, жол жөнекей кетіп бара тұрық қой все таки. Так. Барып, қазір мен оған айтайын планымды. Әдемі! Әдемі! Қайдасың? Ты, мұна әдемі қашын шығады, ема. А, мұны шығыпты ғой. О, кішкентай Джонни, сәлем. Қалайсың? Жо, там не болды, не істейтін болдың, не план? Өткен айтып отыр едің ғой, сосын көресің деп. Эй, сол план болғанда өзімде бір план бар. Қазір екеуміз сен ағаңмен жарысатын боламыз. Сөйтсе, жарыс не істейін деп жатсыңдар? В общем, жарысқанда сол енді, жарысамыз кім жеңеді, короче, соның условиясы болады ғой. А, база жоқ, сен типа орсан, типа менімен жүресің ғой, я? Я, дәл солай ғой. Все, ағаң қайықты өзің жалпы негізі? Е, білмеймін сол, ема, бағана шығып өткен ема, әлі жоқ қой. Сол, бақыды сен көлік іздеп өтін, сенмен жарысатын. Ну, наверное, наверное. Шо, енді от енді обязательно, кішкентай Джонни, екеумізді бірдеңке шығады деген ойдамын. Ой, әрине, уайымдамаса ше ма, отам ғой. Еш уайым болмасын сенде, атақ қарында ғой, қарындас деп қоңыз, қызым. Ха, сен де қатырасың, ема. Ой, мен ота барып ішке кірейін, үй жинап атқам ғой. Все, давай. Барып үйін тазалай берем. Е, отпай, кеме түсірді ма саған. Все, давай. Все равно сен менкісің. Так. Уақыт тоқпалды ғой уже, ема, срочно көлікке отырып тезірек. Анаған барайық уже, күтіп тұрған шығар бізді, ема, заезді. СМС-пен қай жерде екен жіберіп қойдым, ең бастысы болды ғой. Так, ау, Тони, күт мені. Анау тұр екен ғой, ема. Все. Қазір бәрі четко болады, четко. Салам алейкум, Тони. Уағалейкум ассалам. Че там, дайынсың ба жарысқа? Мен дайынмын ғой. Базар жоқ, ламбамен кепсің ғой сені. Әй, сенікі де базар жоқ, Феррари ма дедім ғой кәдімгіде. Феррари. А че, сіз что ли, ема? Эй, жоқ, мен сенің Ферраріңді айырып өтемін ғой, қазір мен оны 100% білемін ғой. Базар жоқ, өзіңе уверенный адам екенсің. Мен сенің ламбыңдыға тас қылам ғой, атак менікі болады ғой. Бот, көреміз. Көп сөз, боқ сөз, іске кірісейік, давай конкретно. Давай. Отырып дайындала бер. Базар жоқ, ламбамен келген ғой. Мен болсам бір ема, бір байқамен келе салатын едім. Әй, все ламбаның жалқы ғой, ламбар жөнейді берген ема. Так. Дайынмын. Мен де дайынмын. Че, гоу да? Давай. Тоқтай!
базар жоқ, ё-моё, қалай-қалай отылып қалды мен. Бірақтан да планда сонда еді ғой негізі. Бұдан отылу керек етінмін, сол кезде, может, бұл нормально кішкене ема реагерт еді. Мені сестренкасым жүргізетін жер. Бұны отып кетсем железо бетон, айпсе маған бұл ёма жестренкасым жүргізбейтін еді. Железо бетон қарындасым жүргізбейтін еді. Так, ладно, қаз тоқта. Ема, базар жоқ. Мощный жарыс қойды кесін, Тони. Вообще, ездок опасный, дейді ғой сен сияқтыларды. Ездок опасный, опасно жүреді кесін. И опасно емес, а так профессионально, дейді ондайды. Профессионально. А так қадалғаның мен құтықтайым, ема. Ламборджини менкі еркекше. Я, Ламборджини сенікі. Бірақтан да, мен сонда сенің қарындасын, мен жырамайым ба не? Жырамайым дейсің ба? Мен... Его кішкенде жөне. Ладно, жүр кішкенде, рұқсатын бердім. Батамды алдың, жүре бер кішкенде, қызым, ой, қарындасым менше. Я, Ламборджинниді мен айдап кетем. Арғарай өзің сен ана көлік мен үйіме жеткізіптейсі ше. Полибом сұйқа барын деп тұрсың сен кәз. Все, какой базар, жеткізіптайым, айымдама. Ема, дұрыс болдыға. О, менің планым қадық бі өтіп кетті ма дедім ғой, ема осындайлар. Мен бұндайларды білем ғой, ема. Бұларға тек қанда победа керек, победа берсең шедірі болатын сияқты. Все, давай, бауырым. Көрсем, сүйіңе тастап кетем көлікті. Давай, удачи, аман есен жет. Все, давай. Так, нормально. Блин, я қалай-қалай мен планым қадың өте жұмыс тек біткеніне таң қалып отырым, шыны керек бар ғой. Блин, мына планды қазір әдемі естейтін болса, ема базар жоқ білмейін не ойлайтын шы енді. Гений мұн ғой, гений. Просто бірінші орынды бере салдым, жүрегін жібітіп жібердім. Одан кейін барып ема әдемінде жүрегін жауладым. Базар жоқ, ешкімді ұрған жоқпын, авторитет түскен жоқ, бәрі вообще четко ғой, четко. Асмен общением нормально болатын болды. Вообще ема гений екен бар ғой, натуре ема. Таңғалып отырмын өз-өзіме. Так, қой, әдеміге қарай тапит ете берейік. Потихонечку. Қаз бар, қуантамыз. Так. Оп, жетіп қалдық, неужели жетіп қалдық, ема? Жол деген ұзарып кетті ма, бірденке болып кетті ғой. Так, оп, қоямыз, тез-тез әдеміге жүгіреміз енді, ема. Әдемі қайдасың? Әдемі? Кішкентай Джони, сізге болды, чотам не болды? Тезірек бол айтшы, ема, жүрегім шатын болды ғой, ема. Чотам не істеді, кім отты, кім жеңді? Мен саған бір... Жаман жаңалығым бар. Мен отылып қалдым жарыста. Енді... Сонда, енді екеміз кездеспейміз ба, Джони? Сен отылып қалдың ба, не сонда? Иә, мен білмейм қалай болған оның бәрін, бірақтан да мен отылдым. Білейін, мен чота, жүрегім ауыртыр. Ойнау айта ме, ема? Отылған мен сен ағаң екеміз жүргенімізге рұқсат берді. Қойш, сондай ма, не? Иә, екемізге рұқсат қайда кеп бірдісіне? Жүр кеттік свиданияға екеміз, жұмаймыз ба? Ема, қай қасық паратсын сәлікте тұрсашы, ема? Ничего страшного, жүр кеттік, ема, тек демалыңыз. Мінекі осылайшы родной, кішкентай Джони мен әдемі екеу жүрік бетті. Я, осындай бақ берді бұларға. Ағасы, я, осындай вигун видео родной. Сенімен бірге болған Эдди Форбс арнасы родной және де... Кішкентай Джонидің оқиғасы, брат мой, я. Ал егерде видеоны смело лайк таста, родной, комментарий және достарымыз бөлісуді ұмытпа, родной. Сенімен бірге болған Эдди Форбс арнасы родной. Пока!